I short film ni ustori ongkha omohai bufa bwsla no kayan bagui buri kwbangma naikha haifano bwsla chajakya hinkhe bwsla chajakman jorao hinkhe bufa kayani soiliya hinkhe buri ni hinkhe hamjakma chwla tongo hamjakma chwla bai olo lastic o khari thango hinkhe o je naijakmani chwla hinkhe maya wngui thango hinkhe i puila story o no sajaka borok kunui no kok salai tongmani nukha sat saka o hinkhe bufa bono nairwna tukha buri ni nogo buri ni nogo nairwna tumani borok sat saka o kok salai tongkha kaham hamya hinkhe jorao no buri chwla no chajakliya boni pusak rok nugui nai ang no hamsai ani hamjakma chwla tong hinui direct chwla no sairui rwkha jorao chwla buri kwbangma naimani bisingtwi bono masa chajakha hinkhe bono no hamjak kaijaknai hinui buri no sairwkha hinkhe bo khe buri no chajak tongkha buri hinkhe chwla no chajakliya chwla jekhe pano bo bai kaijaknai bo busthaisa bono nanai hinui samani bagui burui kirijaka aboni bagui boni hamjakma chwla no call khlai saka ano nafaidi chini nogo naina fainai chwla bo ano twlangani ongui tongkha bo ano nanai hairok chamri rok kafainai hinui sai tongkha dakti ano fai nafaidi hinui buri saka nwng ano fai nafaiya hinkhe ang alka chwla bai phano contact khainai thangui painai nwng ano tai maglak hinui saka hai hinui saimanya buri atkasa call cut khairui rwkha atkasa call khaijagui bo joli jagui thaka kok sapaiya chinchikang haikhe cut khairajak kheno ang joli phai bokhorok tungflaka hinui hingka haikhe bokhorok tungflai thangporo no boni gana ni borok kok sungmani bono kutung kwlai thaka bokhorok tungflajak poro tan kok sung hinui chwla boni hamjakma buri no twlangui thangjaknai kirijakmani bagui bo thangui naisinai hinui boni bondo no saka hinkhe boni bondo bo thangani bagui direct tiyar ongui boni je chalokjaknai motor jaknai no tui phaika hinkhe tui phaika hinkhe borok tabuk thanglai chinai himchili hinui borok kunui bo dino no buri no tui phaichunai hinui direct kunui khe bondo banda thanglai nalaiyani bo buri ni ani thangui chajagui phainaisa chamri kainai hinui buri no sai phainaisa bo hinkhe bo yango boni dol no sai khana rwkha asuk kwbangma naikha babai baksa kuni kuni khe thangui aroni bisingui kebo phano chajakya bono no chajakha direct waisa khum kyongmani haikhe naithogui tongkha bono no ang pochondo wngkha ang busthaisa ang bobai kaijaknai hinui boni dol no sai khana rwkha abo haikhe boni dol no kok sainai bo nogo thangui tongphoro no parani borok rok gana gini borok bufa bwsa kunui ni bungui hamya sai tongo buri nai thango buri lenaiya buini nogo siming chachai phaio chanani bagui borok buini nog thango buri lenaiya hinui parani borok salai tongo borok ni bagui hamya abo haikhe borok ni bumungui hamya samani khwnaui parani borok no thangui bo saika haikhe salai tongmani no nugui thangui saika buini khobori hamya sanani chikang ukolog bwskang nahanui sadi buini khobor no haino hamya saka haikhe ongya bujikha de ukolog bwskang nai kok sadi hinui borok rok no domong rui kwlangui thangka borok rok bo haino hindukha chung siming saya parani borok joto no saunung koijono no haikhe samanai hinui hingka age khe bufa bwsla no kainani choi ongo jekhe pan kainai hinui tabo hingkhe bufa bwsla kaijakani jora hingrokhe bufa kainani soiliya kaiya kok sai tongkha jorao nwtak bwsla jolijagui tongo dino tui runani faiporo no boni himma rok philik phalak bobai kaiya onglak sonman rwya okra chakra no hinui bufa saka bwsla chajakporo khe kaijaknai hinui bwsla gosiporo khe khe bwsla gosiya tak bwsla gosiporo hinkhe bufa gosiya ongui tongkha nungba buini nogo hurda ani bumung pherui buri naina hinui thangui nungba sudo chuak nungo maisao haikhe naisi ongoi phaibele ani bagui kayani bagui se salaiya hinui bwsla bufa no domong rui hingka ang busthaisa nwng saimano ang jolikha hinkhe nwng tamo ongnai bufa bwsa phano bulai ani kalainai ang bono hamjak bobai no kaidi hinui bwsla bufa no domong rui saka haifano bufa buri bai kaiya porkhe kok sai tongkha yango chamri kana sabai twlangani kirijakmani tini khe twlang thangchinai hinui borok khlai boni hamjakma buri no naisingui tongo bufuro phaino hinui chwla bai twlangui thangani kirijakmani।
ke naisingui tongmang ke buri rabat bagan tui kele nai phai sokoi rupaika tamni nuk rabat bagan tui phika lama tui phaimia de hengni nai aboni boyfriend chungpro hingke no bo saka ayango hingkle babu tongo musuk digira senan thangjak yango hingke kebo kurui hain bagui yang bui kurui tui khe rabat bagan tui kele phaika sia tui kele hengni nai saka ah jorao no boni dol no baichaluk de hini hiporke boni dol bo lutchua hain bagui bo direct bachal gan choya direct bo kasara kana ongkhe ungkulo kana hinui sai tongkha yangle bo chalokmano haipansi chalokmaya hinui sai tongkha hingke bobo gin kajakmani bagui boni burui boni bwsai no kutukha je jaga phano nung chatharani thangporo bo loge dol tuijak nunggan thangporo loge dol tuijak tak buri khogan phaiparo puitosi loge dol tuipai nung dol kori tongmaya de hinui bwsai ni kutukha aboni bagui bwsai bo jolijaka tei boni dol no bo jolijaka bo chalokmani phansi chalokmaya ungkulogo kanai ongkhe kasara kanai hinui samani bagui boni dol no dak karwi kwlangui direct boni burui bai kunui khe no chalogui thangkha afar khe boni dol bo hingkha ani bike chalogui si anaiste ulta dak karwi kwlango haibano kokrui best of luck hinui rui rohoka hingke ei story usugo no paithango borok kunui malaikha chamri kana hinui maya hingke norog ei video no nai bai najakha jodi chajak tongkha hingke subscribe and share khaina tapok di ke bai najakha tola tei comment bo khai sari.